jemputan 3 kali kerawuan. Nek 3 kali kerawuan tok. Boyo apa iki? Waduh. Cek. Buka. Lapokno Mas. Lho. Mas temon re, Bang Misrun. Lho. Terima kasih. Tatap layar bolo bagikan bolo. Probolinggo. Mas Paus you. Wah, Mas Temon jan menguasai Mas Temon. Mas Sony, terima kasih kopinya. Jeruknya sudah mendarat Mas Edi. Mas Edi, jeruknya sudah mendarat. Iki. Nah, sama nih memang tuku jeruk itu gendi. Es iki kakean. Ojo kakean aku sampean pesen omane lek nukok aku es itu kakean. Tidak dapat memverifikasi. Nah, oke. Kita lanjut ke laptop. Waktu saat ini menunjukkan 1 menit 20 detik. Oh, ngeri. Oh. Probolinggo wani ngeyel. Probolinggo bolo. Lep. Oke, lanjut ke permainan Get Noise. 2 menit 4 detik. Lho. Siap deh. Oke, kembali ke laptop bosku. Purwodadi hadir. Lumawe. Waktu saat ini menunjukkan 2 menit 40 detik. Om Bayu Probolinggo ini ngeri ternyata. Oh, ayo Pak De. Yang ngeri. Ayo Pak De. Yang ngeri. Loh. Arek tinggal telung trongkol. Oh, telung iji. Aduh. Diam-diam menghanyutkan nih Om Bayu. Oke, 3 menit sudah habis. 3 menit sudah selesai. Ini untuk saweran pertama, bosku. Waduh. Loh. Untuk saweran pertama, bosku. Untuk saweran pertama hadiahnya saya kerawuk nggih. Enggak dihitung, suwen golek ngitung. Dari Pak Seno, suwen. Jadi gini jangan begini gua. Dia baturan lagi. Ayo, gas. Loh. Empun. Kok mah diluk. Waduh, Mas Temon. Mas Temon jabu mek. Aduh. Kali urip. Pentole urip. Pentole urip iki lho. Ayo Om Bayu. Masih lanjut dari Probolinggo. Masih lanjut. Probolinggo bolo. Aduh. Monggo Mas Jama. Ini untuk saweran yang kedua. Waduh, roto bolo lagi. Oke. Tak sedakno rene kan. Silahkan bawa semua uang yang ada di meja. 27 detik. Kilo bolo hadiahnya gak pingin ta? Gak pingin ta iki. Nah, pentole wis mulai memberontak iki. Oh. Kita wis nyerang nang utek iki.
pentole nyerang nang utek ketok lisan iki. Ngejak gelut Ngejak gelut pentole. pentole mekar nok weteng. Oh, ono. Aku iki maca komene iki lho. Kok ya. Joget-joget pentole iki. Aduh, ada waktunya ada. Oke, untuk saweran yang terakhir, yang ketiga, untuk 2 porsi saya sawer cuma 3 kali jemputan, 3 kali kerawuan. Nek 3 kali kerawuan tok. Boyo apa iki? Kalau 3 porsi berpotensi Ayo Mas mendapatkan Ayu. semua uang yang sudah saya sediakan. Terus no. Enggak ada yang ikut 3 porsi. Kalau 3 porsi belum ada bolong. Iki 2 porsi ae pentole wis rada sakti. 2 porsi durasinya 10 menit. Pentole wis ngejak berat iki. Pentole wis. Oke. 1 porsi habis, tinggal porsi yang kedua. Yes. Terus setengah. Ayo Pak De, ayo Mbak Yu. Ayo Pak De. Mbak Yu dari Probolinggo Kota. Porsi pertama sudah habis, iki wis menginjak porsi yang kedua. Wong isih pikir-pikir iki yo ora. Ceritane masih dipikirkan. Aduh. 2 porsi durasinya 10 menit. Iki gelem tamblok ora. Sing mangan wis suwet adoh sampean mrene kok. Lah ndek tapuk ambek peserta. Tenang. Aduh. Oke, lanjut ke porsi yang kedua Pak De. Om. Lanjut porsi yang kedua. 1 porsi. Semangat. Porsi kedua bolo. Dan Gas. Loh. Pronojiwo siap. 1.600.000 orang memandangmu Pak De. Mentole wis mulai bergejolak. Pelan-pelan tapi pasti waktunya selak entek kok. Hilang 1 tumbuh 1000. Mangane kaya kain mang sik ono ae pentole. Tukul nah hilang 1 tumbuh 1000 ya carane. Aduh. Wah, berapa menit? 8 menit. Oh, masih 8 menit. 8 menit bolong. Rekor tercepat di Jalan Bakso Bagus. Porsi pertama 1 menit 30 detik. Ampun. Satu kota Probolinggo mendoakan sampean Om Bayu. Ayo Pak Bayu. Sampean ndek kene iki jan breh pra umum. Probolinggo punya iki. Caranya tak sepaku setiap hari Minggu. Cuma hari Minggu saja saya stay di rumah. Untuk daftarnya enggak hari Minggu. Cara daftarnya langsung ke lokasi. Cukup makan bakso kalau habis dalam waktu yang saya tentukan, semua uang yang ada di meja ini sampai entek. Biasa nanti pasar pelanggan disaksikan nggak mau SS jeruk ngono ku ya ora apa-apa. Sanggup disiram ya. Oke, masih di menit ke-9 ternyata Om Bayu Bener Pak Bayu. 9 menit ke 9.